Mu bintu intambamyi nkunda guhura nazo muri sonorisation, ikintu ca mbere ngaho Igitega dufise ingore n'abaririmbyi. Abaririmbyi b'Igitega n'abantu udashobora guhanura ngo bagende ukuntu uku n'uku. Na twebwe baraduhanura, kuko twebwe jewe hari ishuri riri Bujumbura bigisha umuziki, uriha 200 ku mezi 3. Ni ukuvuga yuko uragenda bakakwereka umuziki uko ukuntu uku n'uku n'uku. Abantu tujyanye n'ibintu by'umuziki ngaho Igitega, aba bahungu bacu babwiye ku repetition ntibayumva, bo bashaka yuko bahejeje gufata kumenya umuziki aca akorokera ngo nkeneye amafaranga. Kuko natwe kugira tugere aho tugeze twarakoze, kuko ndazi yuko ugiye urumva abantu baba baratanguye amakaroke ngaho Igitega niho bandimwo. Yesa abakunzi ba Steve Lee TV, mwese ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye. Ni Steve kuri microphone, kuri kamera ntawe nirirwa ndavuga, ni wa wundi yenda asanzwe abikora neza muri Steve Lee TV, kuko dufise abantu benshi. Rero munsi imbere ya kamera za Steve Lee TV tubafitiye icamamare muzi mu bintu bitandukanye mu bu DJ, kumbure je ndamuzi, wewe aca yivuga akazina n'umugabo, kumbure birameze neza. Rero mutama wacu, mutumire wacu, turakwakiriye kuri Steve Lee TV. Merci sana kunyakira. Urashobora kwibwira abakunzi ba Steve Lee TV bariko baragukurikirana ino sana aka kanya? Je ku mazina nitwa Sirabahenda Rufeti, ariko ku vy'umuziki bantazira VJ Hasta, nkaba nsanzwe nkorera ngaho Igitega. Okay, ni DJ Hasta, benshi baramuzi mu makosere atandukanye hirya no hino. Ego DJ Hasta, benshi barakuzi kandi barakumenyereye muri ako kazi kawe cyangwa umwuga wawe. Mbega uno munsi ibino vyuma biriko biravuga niwe woba wagize ino sonorisation? Ego, bino vyuma biriko biravuga ni n'ivyanje, nije niko nagira sonorisation, kandi urabona ko ibintu bimeze neza. Ego, mbega uno mwuga usanzwe ari ivyuma n'ivy'iwawe, cyangwa urafise umuntu aguhereza ati we kuri DJ genda Westare, hama akaza gukontorora ari wahembwa nawe akaguhereza agahembo kiwawe nk'uko woba wakoze nk'umukozi? Oya, ivyuma ni ivyanje, ivyuma ni ivyanje, kandi nije nikorera, ni umutahe narondeye, kuko mu bisanzwe mu bintu nari narize informatique. Urumva mu bisanzwe nk'ubu nkora réparation de tous appareils électroniques, hama nkaca rero mfata nkaca ndabicanga n'umugwi n'umwuga wo kuririmba, kuko nsanzwe ndabikunda kandi nahoze ndi umuririmbyi. Uratubwiye akandi kantu karyoshe, usanzwe uri umuririmbyi wa gospel canke umuziki usanzwe? Mu bisanzwe je nahoze ni umuziki usanzwe, nahoze muri orchestre Agatangaza tukiri abana, tukiduga mu 98, turiko turaduga twageze kuba dufise orchestre yitwa Agatangaza, ariyo yampaye rero inguvu zo kugira nkunde umuziki, kuko hariho n'abandi twakoranye umuziki ubu bageze kure, duharuye nka ba Pisco, ba Derosi, eka n'abandi ni benshi. Hariho abantu bitwa ba Leonidas twakoranye umuziki, ba Maraki, ba Terasi badukurira mu myaka. Ubu rero naciye mpitamo gukora akazi kiwanje, gukunda umuziki nk'uko nsanzwe ndabikora. Ego DJ Hasta, uratubwiye byinshi yuko wahoze uririmba. None munsi iyo uriko urakora sonorisation ni ibintu bikorohera cyane rwose, canke hari ubundi buhinga wewe ushobora kuvuga ati giye ciye muri ino nzira sonorisation ndayikora neza? Mu bisanzwe sonorisation si ikintu coroshe, si ikintu coroshe. Uriko uraraba nk'ungaho Igitega canke mu Burundi, abantu bagira amasonorisation ni benshi, muga hariho différence. Hariho abantu ushobora gusanga umwe wese hajya mu kazi kiwe arafise ikintu citwa touch, arafise ukuboko, kuko urashobora kuba usanga uyakora ibi ujya gukora, ugashobora gusanga mukora bimwe mugabo mutakora kumwe. Ego, muri capitale politique niwe novuga ko uri umu DJ ayoboye. Mbega abandi ba DJ no munsi bakora amasonorisation, nuwuhe muntu uvuga ati uye kweri je dose nk'isoko nkasanga narose isoko ahandi, uno muntu nomwikora ko nkaca ndamurungika kuri iyo soko kubera baba bakwizeye? Ninde uno munsi wovuga ati je noca ndungika? Oya, nko ngaha Igitega hariho n'abandi bashoboye, mugabo urumva nakubwiye kurya touch si imwe. Kubu novuga yuko hari uwitwa Norbert, kuko nije namwigishije ikintu kijyanye na sonorisation, nawe yarigishije ba Marius, yarigishije ba Marike n'abandi. Urumva abantu nk'abo. Mugabo mu bisanzwe jewe rimwe na rimwe hari n'ibiraka bishobora kuza nkavyanka, kuko mba mbona yuko nshobora kugira sonorisation imeze nabi, bakaca bambona yuko umenga ntavyo nshoboye kandi dushoboye. Nivyo. Aho ni sawa. Urumva wanka kugira ibintu bibi kugira ngo ntiwicire akazi kiwawe ka hirya y'ejo. Ego DJ Hasta, uno munsi ni izihe ntambamyi ukunda guhura nazo muri sonorisation yiwawe nk'iyo wagiye kuri marché runaka? Mu bintu intambamyi nkunda guhura nazo muri sonorisation, ikintu ca mbere ngaho Igitega dufise ingorane n'abaririmbyi. Abaririmbyi b'Igitega n'abantu udashobora guhanura ngo bagende uku n'uku n'uku. Na twebwe baraduhanura, kuko twebwe jewe hari ishuri riri Bujumbura bigisha umuziki, uriha 200 ku mezi 3. Ni ukuvuga yuko uragenda bakakwereka umuziki ukoga ukuntu uku n'uku n'uku n'uku, pana gucushika utarukira ku muziki, kuko urabona ubu tugeze mu buhinga bwa none, hariho ama mixer digital ariko araza, utizere ico ca sonorisation kizoguhanga. Kisha kabiri naco nkunda guhura mu ngore n'abantu bijyanye n'ibintu by'umuziki ngaho Igitega, aba bahungu bacu babwiye ku repetition ntibayumva. Bo bashaka yuko bahejeje gufata kumenya umuziki aca akorokera ngo nkeneye amafaranga, kuko natwe kugira tugere aho tugeze twarakoze. Kuko ndazi yuko ugiye urumva abantu bo baratanguye amakaroke ngaho Igitega niho bandimwo, kuko ubu ndiko nababa imyaka 40 ndabonamwo imyaka 3. Ni ukuvuga ko muri myaka 37 yose, mu myaka dufate nka 20 nagumye nkora sonorisation itahera, kandi hari aho nakorera nkakorera ubusa kugira gusa amenye ikintu. Nivyo. Ego DJ Hasta, uratubwiye ibintu bitandukanye ku ba DJ bariko barakora muri no ntara ya Gitega, cyaha baririmbye uko babikenereye uko amahera yinjira n'igoga batarakora. None uno munsi mbega iyo uri ku kazi kiwawe, ababosi ntibihora bishika ugasanga baragushwaniye, nta esorite zirakubako mu byo uri kurakora? Ce nukuri ntabeshe, akazi k'umuziki ndakamazemwo imyaka 20. Muri iyo myaka 20 narakoreye muri Tropitel, narakoreye ngaha kwa Chez Tantine ngaha muri ville. Ce mu bisanzwe ubwa mbere ikintu ngora nakunda guhura nazo ni bijya bijanye na déplacement. Ashobora kuba bakubwiye yuko akazi gatangura saa 10, ukabura déplacement ukaca utona saa 11. Ivyo navyo urumva umubosi ntashobora kukwihanganira. Ikindi ca kabiri naco novuga, intambamyi z'umuziki ntizibura, kuko urashobora gusanga nk'umuntu ariko aragira repetition, kubera atagize repetition mu bintu vy'umuziki, wamuregerera ibintu ugatanga kuvuga ko atiyumva, ukazumva aciye umurya, ukasanga ipiano yawe idugije, umuziki uciye utangwa kumera nabi, kandi afise retour. Kubera iki? Ntiyarepese hamwe n'abandi yumva ukuntu bagenda. Ego DJ Hasta, uno munsi uratubwiye intambamyi wahuye nazo ni izo kushika wacerewe nka gatoyi. Ego ivyo navyo n'abantu benshi bikunda gushikira. None DJ Hasta, uno munsi bishitse hakagira umwana umwe canke abana babiri canke abagabo batatu bipfuza kwiga umwuga wawe wa sonorisation, mbega imiryango iruguruye yaho boshika nawe ukabigisha, canke waramaze kugana? Nukuri je nakubesha, mbere burya ndamaze kuronka groupe imwe irimba gospel. Ndamaze kuronka groupe imwe irimba gospel itwa Left Go Zone of Church. Hanyuma nkaba no mu naho sanzwe ntuye naramaze gutegura abazoza bakeneye kugira repetition, kwiga umuziki, kwiga icuma kanaka, je imiryango iruguruye. Mbega nyambatari bagabo ufise abo baba bagomba kwiga umuziki, nakahe kabahasha boza bitwaje kangana gute? Boca kuri wewe nyene cyangwa urafise umuntu akwakiriye ayo mabanga? Murumva muri byo urinzuza ndafise ubijejwe, hari umutipe yitwa VJ MB, nkaba mfise Olivier. Abo n'abantu bashobora gukurikirana ibintu vyonje bakamenya ati uyu muntu kaje gutya akeneye kwiga iki, mugana natwe tukeneye akantu kadusahiriza kugira ejo icuma gipfuye turonke ukuntu tugikoresha. Ego ndumva ni umugambi wagutse cyane gose. Uno munsi hagaragaye nk'umwana cyangwa abana babiri bafise impano runaka yo kuririmba bakipfuza kugira konsera ahantu runaka, mbega nk'umuridere wabo akwituye ushobore kubatiza akavuga ati twe turariha déplacement, nawe we kumbure kubera umaze kuzuza imyaka 40 mu ndazi urafise umugore, turaguhereza aya ration y'iryo joro nyene uzoba wataye cyangwa ayo masaha 3 uzoba wataye, déplacement nayo oye y'iryo joro rimwe, mbega wowe batiza canke ubafagitira nk'uko usanzwe ufagitira abantu? Oya, mu bisanzwe natwe twarafashijwe, aho tugeze twarafashijwe, kuko ntawe pfuka rimwe ngo ace yuzura ingobyi. Ni ukuvuga iki cyunyituye ukambwira ura nk'iyi concert kiraba ngaha, baratubwiye ati ni igikorwa c'Imana, dukeneye kudufasha. Urabona ko ibintu biriko biragenda neza, si ukuvuga ngo gusa turashobora kubasaba akantu gatonya katatirimutsa umuntu, umugabo tukakora tukarangura igikorwa. Hanyuma kuvuga ngo abaririmbyi ngaha Gitega, je n'ukuri imiryango iruguruye, je nta muririmbyi n'imwe arigera aza nyitura avuga ati hasta je ndakeneye yuko womfasha, ndafise concert imeze uku n'uku n'uku, je mba ndi prêt, ndategereza kugira ico nterere kuko nanje narafashijwe. Sawa sawa, aho ni byiza, uvuze ijambo ryiza cyane gose ati nawe warafashijwe. DJ Hasta, nanjye ngende ndakwibariza akabazo kiwanje personnel, mugabo n'abakunzi ba Steve TV nabone bace bakabona. Naye ndafise concert ntegura y'abana ndiko ndafasha, ndaza kubakwereka. Mbega naje uriteguye kuzoza kunkorera sonorisation, ngo basohora iyo ndirimbo live, kandi nawe uzoba uhari, tuvuga ati DJ Hasta mu turiko turandika muri notification niwe yadufashije sonorisation kandi yabidukoreye ku buntu, mugabo si ku buntu kometeri navuze déplacement nako nzosiga mu mufuko kiwawe, yambara ako gafurusana, yambara ako ka energy, nawe ugaceko. Ni ukuri je mu bisanzwe nakubwiye, namye nabikubwira, jewe unyituye ukambwira uti burya mfise inkoni ni muga nta buryo mfise, uburyo mfise nubu, gira icyo ukoze, nakubwiye ko nanjye nafashijwe, sinoreka kugufasha. Ego, DJ Hasta ariko avuga ati Imana iguhezagire. Aho n'abakozi ba Steve TV, ya ndirimbo izocigira izocikorwa. Ego, DJ Hasta, ndumva ufise vision nziza kandi uragomba gushikana abaririmbyi b'Igitega kure cyane, nuko nyine usanga bagisinziriye. Nakahe, niyihe mpanuro wohanura abaririmbyi b'Igitega ndetse n'abari mu yandi makomine? Je no kwibaza yuko impanuro ya mbere nubaha yuko twofatana mu nda tugafashanya, kuko naje ahangeze ndashimira cyane nk'uwahoze arongoye Tropitere yitwa Kome, ubu ni umutegetsi ageze kure. Nkaca nshimira n'abandi batipe bamfashije cyane, ndavye nk'uwitwa Terasi, nkaraba nk'uwitwa Claudia ari Bujumbura, ndazi usanzwe umuzi umurimvyi akomeye, nkaca ndaba Mushenge, nkaca ndaba bajya abagize Agora, ni benshi nobadondagura ntibohera, kuko twakoranye n'abaririmbyi batandukanye bararijo bande bose baramfashije, kuko ndazi yuko n'igihe nariko natangura sonorisation cyane ndayikunda, je ndibuka yuko hari umuririmbyi bambe, hari umutekinisiye twa Anselme yambwiye tumviriza umuziki uko guku nuku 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 nuku, so turazi wanje ndagufasha uku nuku nuku nuku. Niyo mpamvu nanjye ntobuza gufasha uwundi muntu kugira nawe atere imbere, kuko urumva kujya nyakubahwa umukuru w'igihugu yavuze ngo twese turi hamwe birashoboka, twese turi hamwe birashoboka, kuko burya hajya wavuze ngo tubiri tuvurana ubupfu, urashobora gusanga nk'ubu kamwe utakazi undi agaca kwereka tugakora uko, kuko jewe niyo ndiko ndakora igifundi, nagoye ko nkora n'umufundi, iyo ndiko ndakora igifundi hari akantu kansoba nka telefona nk'umutekinisiye ari mu Rwanda akaca ambwira ati jya kuri internet, canke ari mu Buganda ati jya kuri internet urabe kivara y'iyo pièce iriko urarondera. Nuko. Ego, DJ Hasta, ndumva ufise umutima mwiza wo gufasha. Reka mvuga ati Imana itera ijya mu by'iwawe, kumbure Imana ikuja imbere mu byo uriko urakora byose, ukore ibitera imbere. Ego, DJ Hasta, nakahe kajambo wobwira abakunzi bawe bakunda na sonorisation yiwawe, bakunda no kubura umu DJ muri capitale politique? Nukuri jewe akajambo nobabwira, ikintu ca mbere kubashimira ukuntu banyitaho, icya kabiri naco nobasaba yuko boza baradutera intege, kuko twese burya ntitwoca tuba abatekinisiye barenze abandi. Icya gatatu naco nosaba yuko abaririmbyi twokundana. Icya kane arico ca nyuma rero nobasaba yuko nobabwira nti twese turi hamwe birashoboka, nibaze dukore umuziki, kuko n'ubundi wasanzwe uvukira wavuye ngaho Igitega, kuko bajya baririmbyi umva bakomakomeye bose bakuriye ngaho Igitega, nibaze dukore. Sawa sawa, abaririmbyi b'Igitega n'abakunzi ba DJ Hasta arabaterera gukora, bakura amaboko mu mpuzu, kumbure bigende neza. Rero DJ Hasta, tugusezere, sinzi akajambo. Wobwira abakuru babandi badondagura uno munsi urashobora kuvuga ati erega mwarasohoye, ariko umwana arakeneye kugira ante yuko umuvyeyi amugendera. Nta kajambo babwira. Oya, nukuri mu bisanzwe ijambo novuga barakoze cyane, sinabadona ngo ndabashika ngo ndabamare, ariko bose Imana ibongera umugisha, kuko aho ngeze benshi muri bo nibo bahanshikanye. Ego, abafashije DJ Hasta kugira ashike ku byageze ko namwe arabasaba umugisha. Natwe abakunzi ba Steve Lee TV na Steve Lee TV yose muhezagirwe cyane gose. Urumva natwe twarose umuhango. Rero abakunzi ba Steve Lee TV mwese turabakunda, tubitayeho. Hariho akantu nari nibagiye. Mbega umuntu agukeneye, urafise imbuga uriko urakorerako canke nimero yo kuronderako kugira bice bigenda neza? Ya, mu bisanzwe je nkora ngaha muri centre ville. Ugiye ajya kuri hydraulique ku garage, ahantu batazira kwa Diyo, umuntu wa mbere agorora imiduga neza ngaha Igitega. Ushitseho ukavuga uti, dufate naho uri ngaha muri centre ville, ukavuga ati VJ Hasta, nta numwe atanzi. Utaba utanzi nawe aca ndondera ku nimero telefone, nimero 79 303 996, no kuvuga 79 303 996. Ushobora kundonka umwanya wari wose, kandi ivyuma birahari. Sawa sawa, Imana iguhezagire. Raba mukeneye muri sonorisation, mariage, dote n'ibindi byinshi mu manza muba mukeneye gukoresha sonorisation, uca umurondera kuri izo nimero agaca gutunganiriza ibintu vyawe. Rero bakunzi ba Steve Lee TV mwese turabakunda kandi tubitayeho. Mwibuka kugira subscribe, share, comment kugira ngo tubandanye twirira ibintu bitagase tujye show. Ciao ciao, ndabakunda.